kui laskuda Toomkooli apteegi tänava maja juurest mööda tänavat alla ja jõuda Vene tänavale, siis varsti jääb paremat kätt üks kaarava. Üks värav, mis viib üht erilisse hoovi. Sealt väravast sisse astudes me jätame tänava sagina ja müra selja taha ja oleme sisenenud otse kui väikesesse tükikesse Itaaliast. Me oleme jõudnud Tallinna Peeter Pauli katedraali hoovi. Me oleme nüüd dominiiklaste kloostrile kuulunud kinnistul. Kui Püha Katariina klooster 1524. Aastal reformatsiooni käigus suleti, anti siinsed ruumid Tallinna linnakooli käsutusse ja 1799. Aastal omandas need katoliku kirik. Aastail 1841-44 rajati siia katoliiklik pühakoda Peeter Pauli katedraal. Kiriku projekteerilis Carlo Rossi ja see pühitseti 26. Detsembril 1845. Aastal. Kirikul puudusid esialgu tornid ja pidulik fassaad. Need lisati 1924. Aastal ja need projekteeris Erich Jacobi ja Franz de Vries. Peeter Pauli katedraal on täna Eestimaa katoliiklaste peakirik. Katoliku kirikut Eestis juhib piiskop Philippe Jourdain, kes vastas ka meie küsimustele katoliku kiriku kohta. Mis on katoliiklus? Esiteks see, mida inimesed väljaspoolt näevad. Katoliiklus on umbes pool kristlust, see tähendab, et enam vähem maailmas iga teine kristlane on katoliiklane, on Rooma katoliku kiriku liige. Eestis muidugi katoliiklasi on vähe, aga muidugi maailmas on palju rohkem. Umbes iga teine kristlane ja ütleme, et umbes iga kuues inimene maa peal on katoliiklane. Ja katoliiklus, muidu meie ka tavaliselt teame, et see on katoliku kirik, on see kirik, mille pea on Rooma paavst. Sellepärast, et meie katoliiklased me usume, et kui Jeesus Kristus ütles apostel Petrusele, kes seisab siin Peeter Pauli kirikus minu taga, ta ütles talle, sinu oled Petrus ja selle kalju peale ma ehitan oma kirikud ja põrguväravad ei saa sellest lahti. Meie katoliiklased, meie usume seda, et see amet või see missioon, mida Kristus usaldas Peetrusele, see missioon ei lõppe Peetruse surmaga, vaid ta nagu läheb edasi, ta jätkub ja iga Rooma piiskop kannab Peetruse missiooni ja seda kuni maailma lõpuni. Nii et Rooma piiskopest, Rooma paavst on juba olnud 266, see on päris palju, aga ütleme nii, et Peetrus on just meie jaoks katoliku kiriku alus esimene piiskop, eks ole. Alus on Kristus, aga esimene pea on Peetrus. Rooma katoliku kirik on Rooma kirik. Mitte sellepärast, et Rooma oli väga tähtis linn, eriti 2000 aastat tagasi, vaid sellepärast, et apostel Peetrus suri Roomas ja oli Rooma katoliku või kristliku koguduse esimene pea. Ja Rooma katoliku kirik on katoliku või katoliiklik sellepärast, et ta on universaalne, ta näeb katoliiklik, katholike kreeka keeles tähendab seda, et kirik õpetab ühte ja sama õpetust igal pool maailmas ja igal ajal, kuni maailma lõpuni. See on see, mida katoliiklikus tähendab. Kuna Kristus ise ütleb evangeliumis, et mina asutan
oma kirikud, siis meie jaoks just Kristus on ainukene võimalik rajaja, kiriku ainukene võimalik rajaja ja seda see on olnud juba kohe väga, väga selge. Nii tehtsad isikud, ma ütleksin muidugi peegu või väga palju vähemalt nendest pühakutest seas, keda meie tunneme, on just katoliku kiriku tehtsad isikud, nagu näiteks mõned kirikuisad või need, keda me saame näha näiteks Niguliste kirikus või püha Augustinus muidugi, kes on võib-olla katoliku kiriku kõige nagu suurem teoloog olnud koos Aquino püha Toomasega, püha Ambrosius, kes oli Milano peapiskop 5. sajandil, aga on palju täisi, näiteks kui me vaatame Tallinna kirikuid, selline inimene nagu püha Olav näiteks, oli vist kirik, püha Olav oli kuningas ja ta oli ka katoliiklane, eks ole. Ja teised püha Bonaventura oli üks tuntud teoloog. Teoloogides seas on muidugi me tunneme päris palju. Siis on ka võib-olla rohkem meie ajal sellised tuntud pühakud nagu Kalkuta ema Teresa, kes on olnud mulgas rahu Nobeli preemia, väga tuntud issik, sellepärast, et on asutanud aurudud, kus just tõed pühendavad täielikult oma elu kõike vaesematele inimestele ja siin Tallinnas näiteks nad töötavad Ristiku tänaval juba 30 aastat, just need Kalkuta ema Teresa õed. Muidugi paas Franciscus, kes on siin olnud, kes on Tallinnasse tulnud 5 aastat tagasi ja varem muidugi püha Johannes Paulus teine, esimene paas, kes on ka külastanud Eestit, see oli siis 1993. aastal, siis 30 aastat tagasi. Nii et on siin pidanud missat Raikoja platsil ja ka kohtunud paljude inimestega. Nii et on kõiksugused, muidugi kui meie tänapäeval, kui meie loeme uudiseid ja nii võib-olla see, kelles kõige rohkem räägitakse, see on just paas Franciscus, mida ta on ütelnud, kuhu ta on läinud. Ta oli hiljuti just Ungaris ja nagu paavstid praegu nad käivad päris sageli just erinevates riikides ja kohtuvad sealsete katoliiklastega. Jah, et vähemalt on need sõnad, need nimed, mis tulevad mulle meelde, aga on ka 20. sajandil olnud päris palju filosoofe näiteks, kes olid katoliiklased, näiteks Inglismaal Chesterton, üsna tuntud filosoof ja esseist, kes oli selline väga vendunud katoliiklane ja veel teised. Altar on väga oluline muidugi igas katoliku kirikus ja siin Peter Pauli kirikust on just minu taga. Tabernakli ees. Altar on see koht, kus preester pühitseb missad. See tannab, et pühitseb seda leiba ja seda veini, mis muutuvad Kristuse ihuks ja vereks. Ja missa tannab Jumala teenistuse ajal. Altar sümboliseerib Kristust tegelikult see tõttu, kui preester näiteks alustab missad, siis ta alati suutleb altarit just sellepärast, et altar on Kristuse sümbol, Kristus, kes offerdab ennast ja Kristus, kes on ka see ülem preester, kes offerdab taevasele isale. See tõttu altar on mitte ainult katoliku kirikus, vaid igas kristlikus konfessioonis on võib-olla see kõige olulisem objekt või olulisem asi.
Siis teine küsimus oli tabernakel. Tabernakel on, see on siin see kuldne karp, mis on kohe altari taga. See ei tähenda, et on samasugune igas kirikus. Vahel ta võib olla mitte altari taga, vaid natukene paremal pool. Näiteks Helsinki katoliku katedraalis on niimoodi, et tabernakel ei ole altari taga, vaid on, ta on kõrval. Vahelt on suurem, vahelt on, on väiksem, aga kõige tehtsam just on see, et tabernakli sees, mis on tabernakli sees, kui ma küsin, vahel on inimesed, kes mulle ütlenud, kas on, seal on mingi relikvia. Ei, ei, seal ei ole relikviad. Altaris, tabernakli sees on see leib, see, mida prester pühitseb, mis ajal ja mis on katoliiklase jaoks, siis on, see on reaalselt Kristus oma ihu ja verega, oma hinge ja jumalikusega. See tõttu näiteks, kui inimesed tulevad kiriku sisse, kui nad sisenevad kirikusse, katoliku kirikus tavaliselt nad põlvitavad. See tähendab, et üks põlv on, on maas ja nad põlvitavad just tabernakli poole, sest põlvitamine tähendab seda, et ma teen ennast väikseks Jumala ees. See tõttu meie põlvitame ainult Jumala ees. Meie ei põlvita kellegi või mingi inimese ees, vaid ainult Jumala ees ja konkreetselt tavaliselt just tabernakli ees. Siis kolmas oli relikvia. Siis relikvias on üldiselt, see on teatud mälestus ühe pühaku võisiksusest ja elust. See tähendab, et pühakud on inimesed, kes on olnud meile eskujuks selles osas, et just kuidas nad on elanud oma usku ja nad on meile eskostjaks. Nad palvetavad meie eest, see on see, mida eskostja tähendab. Ja juba Rooma ajal, esimese sajandite alkiriku ajal oli juba see komme, see arjumus, et just vahel mõned, mitte nagu suured ihutükid, aga mõned asjad vähemalt, mis meenutavad seda inimest, kes on surnud, olid kristlaste seas nagu au sees. See ei tähenda, et meie kumardame juuksi või riideid või ühe pühaku riideid, aga lihtsalt selle kaudu meie kuidagi saame võib-olla otsesemad kontaktid nendega, nende inimestega, kes on juba ammu surnud, keda muidu meie ei näe. Seetõttu katoliiklased austavad muidugi relikviaid, aga nad ei kumarda relikviat. Relikvia lihtsalt see on nagu pilt. Kui meil on pilt, oma, ma ei tea, oma vanemate pilt või oma vanavanemate pilt, siis selle kaudu meie tunneme rohkem nende lähedust. Ja relikvia kaudu meie tunneme ka rohkem nende pühakute lähedust, kes praegu palvetavad meie eest. Ja siis pihitool on selline natuke omapärane mööbel, võiks olla, mida te leiate peaaegu igas katoliku kirikus. Ja mis koosneb tavaliselt kahest osast. Üks on see koht, kus prester istub. Ja natukene eraldatud on see koht, kus pihtija põlvitab. Miks on pihi koht ja miks mitte niisama niimoodi neosnekku nagu rääkida? Ja seal on erinevad põhjused. Üks põhjus on see, et piht, see ei ole ainult vestlus ühe vaimulikuga, vaid see on reaalselt kohtumine Kristusega. Ja see tõttu kirik rohutab seda,
pihitooli, ta näitab seda, et kui ma kohtun, kui ma käin pihil, ma ei käi niisama arutamas asju ühe vaimulikuga, vaid ma kohtun reaalselt Jeesuse Kristusega. Ja kuna see on eriline kohtumine, siis on ka eriline koht, kus see toimub ja see on pihitool. Ja teine põhjus, mis on vähem tehtis, aga siiski on tehtis, on see, et katoliku kirik on alati tunnistanud seda õigust, mis on igal inimesel pihil käia anonüümselt. See tannab, et ilma, et prester tingimata teaks, kes ta on või kellega on tegemist. Ütleme niimoodi, et tavaliselt see ei ole minu jaoks, mul on üks kõik, kas prester tunneb mind või mitte, kui ma käin pihil. Aga on inimesi, kelle jaoks vahel on kergem käia pihil, kui nad on natuke eraldatud, kui prester ei saa kohe teata, kes nad on. Lihtsalt see võib-olla kergendab natuke või muutab pihil käimise natuke kergemaks. Ja see on midagi, mida kirik on alati tunnistanud, nii et see tõttu see pihitool ka annab sellise võimaluse. Aga muidugi pihitoolid on kõik suused, on suuremad, väiksemad, aga see põhimõte on just see, et see on eriline koht, kus toimub midagi, mis on väga erilist, mis ei ole ainult tavaline vestlus või hinge hoidmine, see on reaalselt pöördumine ja kohtumine Kristusega, kes tahab andestada meie patud. See on lai teema muidugi, aga liturgia eelkõige, mis see on liturgia? Liturgias on see avalik ja kollektiivne palve, mida nagu teeb võib-olla võib öelda kirik ja mis tõuseb siis Jumala poole. See on kiriku nagu ametlik, avalik, nähtav ja kollektiivne palve, sest me oleme kõik kaasatud liturgiasse. Siis see on liturgia. Täne asi muidugi on kõik need välised formid, mida liturgia kasutab. See, näiteks see, mida preester teeb altari juures, kuidas ta pöördub inimeste poole, kuidas inimesed vastavad, kuidas nad laulavad, kuidas nad, ma ei tea, põlvitavad, kuidas nad liikuvad. Kõik need asjad on liturgilised formid. See ei ole kogu liturgia, vaid see on üks aspekt. Ja igal asjal muidugi on oma ajalugu, oma põhjus, oma tähendus. Lihtsalt kirik ei tee kunagi midagi asjatult või ilma, et ta teaks, miks ta seda teeb. Täne asja on see, et vahel üks inimene võib tõesti mitte täpselt teada, miks meie teeme, miks näiteks prester paneb väinikariga sisse tilka vett ühel hetkel, mis seal siis inimene võib seda mitte täpselt teada, aga see ei tanda, et siis ta ei saa osaleda, mis seal. Aga ma arvan, et see on alati hea tasapisi avastada, mitte ainult olla, vaid kaasa elada, mis sale sellest osa võtta ja muidugi paremini teata, mis on iga momenti või iga vastuse, iga sõna või iga žesti või iga tähendus ja ajalugu. Näiteks see, et katoliku kirikus vahel meie kasutame viirukid. Noh, mida eriti võib-olla pühapäeviti või suurtel pühadel, siis miks üldse meie sellist asja teeme, peab teadma lihtsalt, et sealgu see nagu suits või see viiruki suits sümboliseerib seda palvet, mis tõuseb taeva poole, nagu tõuseb taeva poole just suits, kui midagi põleb. Nii et see, mis antud juhul põleb, see on meie süda või meie südamed muidugi hingelises mõttes, mitte füüsiliselt. Ja see tõuseb taeva poole. Nii et selline asja, kui inimene ei tea seda, siis ta lihtsalt näeb, et
No, seda tehakse, see on selline meeldiv lõhn või selline vahel ebameeldiv lõhn, ka see sõltub, mis rohkem meeldib. Aga kui sa tead, mida see tähendab, miks meie üldse seda teeme, siis ma arvan, et kõik see aitab just rohkem pöörduda Jumala poole oma hingega. Ja need seitse sakramentid, sest katoliku kirikus on seitse sakramenti, nagu õigeusu kirikus ka. Ja enam vähem kõikides kirikutes kuni 16. sajandini sakramentide arv oli just seitse. Ja esimene on ristimine, mis avab meile, kuidas seda väravad, uksed teiste sakramentide juurde, siis tannab, et selleks, et teisi sakramenti vastu võtta, pean olema ristitud. Muidu ei, muidu lihtsalt ei saa, muidu meie hinge ei oleks avatud sakramentaalsele või sakramentide armule. Siis pärast on kinnitamine, millega meie saame täielikumalt osa pühavaimu väest. Siis on piht, mis on muidugi väga väga oluline, et tunnistada oma patud ja paluda andeks ja alustada uuesti oma hingeeluga. Siis on armulaud, Kristuse ihu ja veri, mis tugevdab meid, nii nagu toit tugevdab meie ihu, siis armulaud on meie hinge toit. Siis pärast on abielu sakrament, mis ühendab seda mees ja seda nais, kes ühinevad, kes sõlmivad abielu. Ja meie usume tõesti, et abielu on, abielu ristitud inimeste vahel on täiesti sakrament. See on eriline Jumala arm. Siis on vaimulikus seisuse sakrament, tähendab see pühitsus, see sama pühitsus, mida Kristus andis oma apostlitele, et nad jätkaksid tema tööd kuni ja missiooni kuni maailma lõpuni. See on see, mida võtavad vastu kõik preestrid. Ja viimane, võib öelda, et see on selline sakrament, milles räägitakse vähe, aga ma arvan, et see on oluline iga inimese elus. See on haigete savimise sakrament. See tannab selline sakrament, millega Jumal aitab eriti inimest, kui ta jõuab oma elu lõpule või kui ta on, ütleme, füüsiliselt raskes seisundis. Ja ma arvan, et see on loomulik, kui Jumal aitab meid elu jooksul oma sakramentide kaudu, siis see on ka väga loogiline, et aitaks meid eriti ühe erilise sakramentiga, sel hetkel, mis on iga inimese elus, mis tuleb iga inimese elus midagi ja mis on võib-olla kõige raskem, mis on just meie surma, meie lahkumise hetk. Muidugi on kõik sugused, aga ma arvan, et kõige tehtsam, mida peab teadma, on see, et kõige tehtsam nagu punkt või koht igas katoliku kirikus on kindlasti tabernakel. See tõttu, kui inimesed tulevad või kui katoliiklased näiteks külastavad mingid kirikud, siis nad ei hakka kohe vaatama, kus on freskod või need kujud ja nii, vaid esimene asja on see, et ma lähen tabernakli juurde, sest tabernaklis on peremees. Ja kui sa lähed kellelegi külla, siis iga normaalne inimene eelkõige tarvitab peremeest ja siis pärast ta vaatab, kuidas see maja on ja see oleks muidugi väga imelik, kui inimene esiteks vaataks seda maja, kus ta on ja siis pärast läheb tarvitama peremeest. Nii et see on see kõige tehtsam. Muidugi katoliku kirikus see altari ala on ka see peamine, kuna seal toimub missad. Ja muidu on see altari, see kiriku ruum on tehtud niimoodi, et inimesed on nagu ühelt poolt
altarid ja niimoodi, et nad saavad kaasa elada liturgiale ja missale. On muidu teatud asjad, mis on igas katoliku kirikus, näiteks on ristitee. Ristitees on nagu palve, see on palveviis, muidugi see on nagu mõtisklus Kristuse elu viimaste sündmuste üle või viimase päeva kohta, Kristuse kannatuste kohta 14. peatuses. Ja seetõttu igas katoliku kirikus on alati 14 kas joonistust või maali, ja mis on siis kiriku ruumi ümber ja mis näitavad just ristite Kristuse kannatuste erinevaid aspekte. Siin muidugi Peter Pauli kirikus on, aga näiteks mind kutsuti, see oli möödunud aastal ja Kaali kirikusse. Ja nüüd Kaali kirikus on ka üks väga ilus ja väga suur ristitees, sest muidugi kirik on väga suur, ta on palju suurem kui Peter Pauli kirik. Ja siis on, isegi kui see on selline pigem katoliiklik traditsioon, aga seal on ka väga ilus ristitee. Ja muidugi on pingid, kus inimesed istuvad. Istumine kirikus ei tähenda seda, et ma olen väsinud ja ma vajan puhata, aga kuidas selle istumisel on nagu mingi vaimne tähendus ja see on see, et kui meie mõtiskleme, tähendab, kui meie loeme näiteks piibli tekstid, siis tavaliselt meie teeme seda istudes, mis on nagu see mõtisklemise jaoks kõige loomulikum asend. See tõttu on katoliku kirikus on üsna tavaline muidugi, et oleksid pingid. Ma tean, et ida traditsioonis seda ei ole või tavaliselt ei ole, aga katoliku kirikus on juba nagu üsna pikk traditsioon. Ja muidu on muidugi erinevad stiilid ka, et muidugi gooti kirikud ja romaani kirikud on üsna erinevad oma vahel. Ja kindlasti on erinevad koolkonnad ja kui me vaatame, ma ei tea, Jumala Ema kirikud, mida praegu uuesti ehitatakse Pariisis, siis meie näeme, et on väga erinevad stiilid. Aga ma arvan, et iga kultuur ja iga aeg, iga ajastu väljendab ka oma armastust Jumala vastu, oma austust erineval viisil. See on väga erinevad arhitektuurilised formid, mis võivad meile rohkem või vähem meeldida, aga me peame alati arvestama sellega, et see, kui meil on võib-olla teine suhtumine või teine maitse, aga iga rahvas ja iga kultuur tõesti vajab väljendada oma austust Kristuse vastu sellisel viisil, mis talle sobib kõige paremini. Me oleme siin just ühes kloostris, on Dominiklaste, Tallinna Dominiklaste vana klooster. See on vana klooster, selles mõttes, et Dominiklased enam siin ei ela, aga kui klooster rajati 800 aastat tagasi umbes, siis elasid päris palju munki. Aga Tallinnas on ka sellised elavad kloostrid, nagu kaasaegsed kloostrid. Näiteks Pirita uus klooster, kus elavad Püha Birgitta õed. Või Ristiku tänaval näiteks on Ema Teresa õdede klooster, kus elavad neli õde, neli nunna. Siis on veel Tartus, näiteks on need pärispatuda saamise nunnad, kes elavad ka, kellel on ka nagu kloostri elu. Ja üldiselt, mis on klooster? Klooster, see on ikkagi kogukond. Enne kui olla nagu seinad, nagu see, mida meie näeme, kloostrid, see on inimesi, kes koos elavad oma kutsumust, oma munga või oma nunna kutsumust, sest
kloostrid on kas meeskloostrid või naiskloostrid. Ja miks üldse selline elu? Olla munk või olla nun, see tähendab, et ma emaldun tavalisest elust, abielus, ka mul kas pereelust, et ennast pühendada täielikult Jumalale. Munkade ja nunnade elu eesmärk või tähendus, see on just see, et näidata, et on olemas teine maailm, see tulevane maailm ja see igavene elu. Ning et selle nimel on hea pühendada kogu oma elu. Ja seetõttu meie vajame munki ja nunnasid. Selle pärast, et nad ütlevad meile just seda, et see maailm, kus meie praegu elame, ei ole meie püsiv kodu, vaid meid ootab teissugune kodu. Ja see on see, mida need nunnad ja need munkad tuletavad meile meelde. Ja see tavaliselt on, neil on rüü, erine riietus, mis just näitab seda, et nad on eraldatud maailmast. Ja see eriline riietus on väga erinevad riietused. Siin muidugi nad olid niklased, seda nam neil oli see tüüpiline valge ja must rüü. Tana valge rüü musta mantliga. Siis on need Pirita nunnad, näiteks neil on selle nagu eriline peakatte, kus on mõned punased, mis meenutavad Kristuse haavu. See tähendab, et väga sageli just need erinevad riietused, mida kannavad erinevad munkad ja nunnad, väljendavad erinevaid nagu vaimsusi või erinevaid viise elada oma vaimuelu. Nii et see on see, mis klooster on ja siin väljaks ma olen lugenud, et siin elasid umbes 40-50 munka. Praegu meie kloostrid on tunduval väiksemad, aga see vaimsus on see sama.